A gma, qbel ad d-fkeɣ tiririt, sfehmeɣ-d tikkelt-nni iɛeddan belli llant lefrayeḍ anda yella leɣlaḍ d ameqqran. U s leqder d ameqqran ara nefk i les notaires-nneɣ, s leqder d ameqqran, s lḥurma, s lɛezz d lḥurma, ama les notaires-nneɣ anda ma llan. C'est des notaires mwettiqin i iqeddcen ɣef tmetti, i ixeddmen lefrayeḍ, ama d imdanen i yettruḥun akka, les héritiers, lwarata i yettruḥun ar ɣur-sen ad sen-d-xedmen lefriḍa, ama d wigad ara d-désigner, yeɛni le tribunal, la justice, yeɛni ma yella ruḥen par voie de justice, yeɛni lwarata, bien sûr, le juge ad d-désigner un notaire. Yeɛni le notaire-nni d netta ara d-ixedmen lefriḍa. Xaṭer di zik, qbel ad d-iffeɣ qanun n tewtiq, d le juge i ixeddmen lefriḍa. D le juge i ixeddmen lefriḍa. Walakin mbeɛd imi d-iffeɣ lqanun, xaṭi. Yuɣal le notaire d netta i ixeddmen lefriḍa. Ma t-id-désigner, yeɛni le juge, ad ixdem lefriḍa. Am akken i ttdésigner les experts wiyaḍ, ɛla ḥsab la loi 08-09, ad d-désigner expert foncier, deg wayen yeɛnan akal ukada, akked deg wayen icuban, neɣ expert di les finances, yeɛni kul yiwen deg uḥric-ines, kul yiwen di la spécialité-ines, di le domaine-ines. Nenna-d ay atmaten tiyessetmatin s leqder d ameqqran ara nefk i les notaires-nneɣ, walakin aṭas lɣelṭat i yellan. Aṭas. Yeɛni zemreɣ ad d-iniɣ, mačči 100, mačči 1000, mačči aṭas. Yeɛni, ayɣer? Ahat ssebba tameqqrant, tikwal ttuɣalen ɣer logiciel. Tura ass-a, ad tafeḍ même di l'internet, yella logiciel-agi n lefriḍa. Ad s-tefkeḍ les données, ad k-d-yefk lefriḍa. Walakin logiciel-agi d tamacint i t-ixedmen. Ɣas ixdem-it bnadem, mais d tamacint. Ad s-tefkeḍ les données, netta u ẓẓher-ik. Tikwal ad tt-id-yawi swaswa, tikwal iɣelleḍ. D ayen imi ad farṣeɣ tagnit usteqsi gma-tneɣ Farid, bac ad s-iniɣ i watmaten-nneɣ les notaires, ur ttamnet ara logiciel-agi weḥd-s. Ar iḍ-a, ayen akk logiciel-at i ẓriɣ, deg-sen lɣelṭat timeqqranin. Timsal timecṭaḥ-agi ad tent-id-yaf. Tikwal ad s-yettruḥu, ad s-yettruḥu, ad iwali kan tagmat, ur iferreq ara gar tagmat i ɣ-d-nessefhem ass-a. Yella gma-k acqiq, s baba-k s yemma-k, tella weltma-k tacqiqt s baba-k s yemma-k, tella neɣ yella gma-k s baba-k, yella gma-k s yemma-k, ṣafi akk ugad-agi isem-isen atmaten. Walakin d isem d yiwen, d atmaten, kecmen deg yiwen ṣṣenf, deg yiwet la catégorie, walakin mxalafen. Wagi d acqiq, wagi s baba-k, wagi s yemma-k, wagi s baba, wagi s yemma, wagi. Ṣafi, bɣiɣ ad d-iniɣ llant lɣelṭat, nekk tura ad d-iniɣ ssebbat, yeɛni si logiciel-agi. Am akken bɣiɣ ad d-fkeɣ tiɣri, ilaq ad tɛassem iman-nwen ay atmaten a les notaires, a tiyessetmatin i ixeddmen, yeɛni, di nnuṭarya, bac ad txedmem lefriḍa, ilaq ad ikcem wallaɣ-nwen, bac ad t-isɛeddi di scanner lefriḍa-nni, ma tṣeḥḥa neɣ xaṭi. Tura ad d-nuɣal ar temsalt n gma-tneɣ Farid seg Uqbu, yenna-d, immut gma, immut baba, iǧǧa-d Farid akked gma-s, ça veut dire iǧǧa-d sin warrac, iǧǧa-d taqcict, iǧǧa-d tameṭṭut-is, yeɛni yemma-s n Farid. Yeǧǧa-d gma-s acqiq, yeɛni ɛemmi-s n Farid, yeǧǧa-d gma-s s baba-s. Yeɛni, mačči d gma-s acqiq, d gma-s s baba-s. Lefriḍa iṣeḥḥan, d acu-tt? Tameṭṭut n baba-k, yeɛni yemma-k, Farid, ad tawi un huitième, tis tmanya. Lbaqi yakk ad yebḍu f acḥal? F xemsa. Ayen i d-yeggran ad yebḍu f xemsa. Ayɣer f xemsa? Xaṭer Farid yesɛa sin yeḥricen, sin imuren. Gma-k, a Farid, yesɛa sin imuren. Weltma-k tesɛa yiwen. Wagi lmeɛna-is للذكر مثل حظ الأنثيين. C'est-à-dire, ma yella ggran-d xemsa iqṭaren, après mi nekkes amur n yemma-k, ma ggran-d 5 les hectares, yeɛni n wakal, amek ara ten-nebḍu? Par cinq. Aqcic Farid ad yawi 2 2 yeqṭaren, 2 les hectares, gma-k a Farid ad yawi 2 les hectares, 2 yeqṭaren, weltma-k ad tawi 1 n weqṭar. Ma yeǧǧa-d di lemtel yeǧǧa-d 500 melyun isantimen. Kečč a Farid ad tawiḍ 200 melyun, gma-k ad yawi 200 melyun, weltma-k ad tawi 100 melyun. D tagi d lefriḍa-nwen. Ma yella d ɛemmi-k, sin leɛmum-ik, i sin yid-sen, d kenwi i ten-iḥeǧben. D kenwi i ten-iḥeǧben. Axaṭer ayɣer? D kenwi i yezwaren atmaten. Kenwi d dderya-s. Walakin leɛmum-ik d atmaten n baba-k. D acu kan, yiwen d gma-s n baba-k acqiq, d yiwen d gma-s n baba-k s baba-s, demi-frère. Ṣafi, sin-agi ttewḥeǧben, d kenwi i ten-iḥeǧben. Nnuṭir, lefriḍa-nni d-yeffɣen teɣleḍ. D ayen imi yelha u yeǧuz ama di ccreɛ, ama di lqanun. Yerna lefriḍa-agi umi tessiḍ a Farid, akka i d-yenna ccreɛ, u akka i d-yenna lqanun. La loi-agi d-nniɣ tura, la loi 94-11, lqanun 84-11, i yettwaɛedlen s 05-02, l'ordonnance 05-02, les articles-agi d-nniɣ tura, seg-sen, les articles-agi d-yusan ḥejb lḥirman, c'est l'article 161 almi 165. Ma d kenwi, atnad tesɛam lḥuquq-nwen di les articles-nni d-necreḥ di dders, di tedwilt-nni iɛeddan. Ṣafi, ad d-ɛiwdeɣ, yakk trika-nwen weḥd-wen, ma yella d leɛmum-ik i sin yid-sen, ur werten ara, la di tmurt, wala di tzemmurt, wala tamekḥelt, wala cay. Siwa ma kenwi tebɣam ad s-tefkem akadu sɣur-wen, kenwi tebɣam ad tehdum i ɛemmi-twen ayen tebɣam, winna ur ken-yettalas ula d yiwen. Tesɛam lḥeqq, plein droit, plein pouvoir bac ad tefkem tukci, donation. Mačči d lḥeqq. C'est pas un acquis, c'est pas un, yeɛni mačči d lḥeqq, mačči d, ulac la di tcerɛit wala di lqanun. Smeḥt-iyi aytmaten les notaires-nneɣ, ama d les notaires, ama d lmeftin, wigad ifettun, yeɛni, mačči kan d les notaires, xaṭi, bac, yeɛni, ad sseɛdleɣ yakk, ama d wigad ifettun, d lfetwa tacerɛit, ama d les notaires. Llant lɣelṭat timeqqranin di lefrayeḍ-agi, i leɛnayt-nwen, s leḥder, s leḥder kan, mačči d lɛib yiwen anda yeɣleḍ, anda yecceḍ, ad tt-ikuriji, d ayen kan. Hata, d tagi d tifrat n temsalt-ik, a gma Farid. Gma Ɛebdelkrim si Rwiba, cakin a gma tamezwarut, ad iṛḥem Ṛebbi baba-k, ad iṛḥem Ṛebbi akk wid yemmuten merra. Tenniḍ-d yemmut akka 25 yum, yeǧǧa-d ṭṭlaba. Yella wanda yettalas netta i wiyaḍ, i lɣaci wiyaḍ, am akken daɣ netta yettwalas. D acu d tifrat? Tamezwarut a gma Ɛebdelkrim, ṭṭlaba tewɛer. Ṭṭlaba tewɛer, yeɛni, aɛṭik ṣṣaḥa mi d-tefkiḍ asteqsi, axaṭer win yemmuten, ilaq dderya-s, ilaq wigad yeǧǧa, ilaq ad ḥezben u ad xemmemen imawlan d-iǧǧan ṭṭlaba. Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم yenna-d: "نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه." Lmeɛna lḥadit, ilaq ad ɣiwlen wigad i d-yeǧǧa bac ad xellṣen ṭṭlaba n win yemmuten. Ilaq bac ad yexfif, ad yefsus di laxert-is. Walakin tenniḍ-d belli baba-k yettalas. Ayen i yettalas baba-k, ad t-id-tjemɛem kenwi. Ad t-id-tjemɛem kenwi, ama yettalas i yimdanen, ama yettalas, balak yettalas i la mairie, neɣ yettalas i la daïra, neɣ i les entreprises n ddawla, neɣ, c'est-à-dire, ilaq d kenwi, les héritiers, d lxulafa, mi tewwim l'acte de décès-ines, ar win ɣer truḥem, yettalas-as baba-twen, ad s-tinim baba-tneɣ yemmut, tura d nekkni i t-ixelfen. D nekkni ara iḍelben deg-k bac ad txellṣeḍ. Axaṭer d nekkni d les héritiers, d nekkni d lwarata. Tesɛam lḥeqq, ama wigad umi yettalas baba-twen, ama yettalas i ddewla, ama yettalas i lɣaci wiyaḍ, i yimdanen, di lmujtamaɛ. Akka, ma yella anda yettwalas netta, baba-twen yettwalas, yesɛa ṭṭlaba f uɛrur-is, kenwi ilaq ad tnadim fell-asen, ad tqellbem fell-asen. Tura win yesɛan reconnaissance de dette, yesɛa umi qqaren liɛtiraf biddayn. Winna a gma ɛzizen, mi d-yiwi lkaɣeḍ-nni, wali. Yexdem la reconnaissance-agi zdat n notaire, ma yella baba-k yettwalas di 50 melyun, qbel ad tebḍum tarika, ad txellṣem ṭṭlaba. لا تركة إلا بعد سداد الديون. Ur ilaq ara ad tebḍum alamma tezzazdgem tarika. Ad tizdig, ad tuɣal teṣfa. Amek? Ad tekksem akk ṭṭlaba yettwalas baba-twen. Hata. Yezmer ad d-yas yiwen d ameddakel-is mebla lkaɣeḍ, mebla reconnaissance de dette. Winna daɣ yuɣal lamer ar ɣur-wen. Teẓram belli baba-twen yesɛa ameddakel-is, gar-asen d imeddukal mliḥ mebla lkaɣeḍ. Tura nekk ad sɛuɣ yiwen d ameddakel-iw, ad as-reḍleɣ. Mačči alamma xedmeɣ-as lkaɣeḍ, neɣ ay d-irḍel i nekkini. Xaṭer tella confiance totale, tella ttiqa, yella leqder d ameqqran. Ṣafi dinna, mebla lkaɣeḍ. Yemma d-inṭeq netta, ad ken-ini ttalaseɣ-as. Neɣ tikwal di tmeqbert akken xeddmen lejdud-nneɣ, mi neṭṭlen yiwen, ad d-inṭeq yiwen si tfamilt, ad sen-yini wigad akk iḥeḍren, leflani-agi i nenḍel, i nenṭel gma-tneɣ neɣ yemma-tneɣ neɣ baba-tneɣ, atan win s-ittalasen mreḥba lɛeslama, d nekkni ara iqablen. Akka a gma Ɛebdelkrim, d tagi d tifrat. Docteur Bouizri, ad d-terreḍ ɣef usteqsi n Ɛaziz si Bgayet. Anɛam. Nɛam, ak lxir. Gma-tneɣ Ɛaziz si Bgayet. Tenniḍ-d a gma, wagi yemmuten si tmeṭṭut tamezwarut, yesɛa rebɛa lwacul, rebɛa warrac, akked snat n teqcicin. Yiwet deg-sent temmut qbel baba-s, akka, balak di 2005, akka i tenniḍ a gma Ɛaziz, u nettat tesɛa dderya. Ad tkemmleḍ lakk d Ɛaziz. Ɛaziz. Ana. Ɛaziz si Bgayet. Ɛaziz, tenniḍ-d wagi yemmuten yesɛa snat n tlawin, tameṭṭut tamezwarut, yesɛa yid-s rebɛa lwacul, rebɛa n warrac, yesɛa snat n teqcicin, snat n yessi-s, yiwet seg-sent temmut akka tenniḍ, à peu près 2005, 2005, u tesɛa dderya, walakin temmut qbel baba-s. Tenniḍ-d si tmeṭṭut tis snat, yesɛa sin lwacul, yeɛni sin warraw-is, akked yiwet n teqcict. Dagi a gma, amek ara ad nexdem une synthèse, yeɛni acḥal lwarata-ines, ad d-nini, yeǧǧa-d setta lwacul, setta n warrac, xaṭer d arraw-is yakk, ama d imezwura, ama d ineggura. Rebɛa-nni imezwura lwacul akked sin-nni wiyaḍ, ṣafi uɣalen setta lwacul. Nemsefham? Yeǧǧa-d snat yessi-s. Snat yessi-s. Anti deg-sent? Yiwet d tin n tmeṭṭut tamezwarut, attan mazal-itt. Yiwet akk d tmeṭṭut tis snat, ṣafi snat. U daɣ yeǧǧa-d arraw n yelli-s i yemmuten qbel-is. Arraw n yelli-s i yemmuten qbel-is. Hata. D wigad-agi i d lwarata-ines. Tura ma ggrant-d tlawin, tilawin-nni-ines, sɛant un huitième gar-asent. I ma yella nitenti ulac-itent, mmutent, ad nefk kan, ad nrekkez, ad nkunsunṭri ɣef dderya, ad d-nini yeǧǧa-d setta warraw-is, setta lwacul, snat n teqcicin, akked warraw n yelli-s i yemmuten qbel-is. Ad d-nini arraw n yelli-s i yemmuten qbel-is. Ugad-agi ad ruḥen s yiwet umi qqaren lwaṣiya lwajiba. Mačči s wudem n lmirat, xaṭi, s wudem n ttenzil i d-yusan di lqanun, la loi 84-11, l'article 169, 169, 170, 170, 171, 171, 172, 172. Yeɛni, d acu lmeɛna-is lqanun-agi d-nniɣ? Ad neṭṭef dderya-nni, arraw n yelli-s-nni yemmuten qbel-is, ad ten-neẓẓu deg umkan n yemma-tsen. Bcerṭ ur ilaq ara ad awin akter n un tiers, akter n tis tlata. Dagi yella leḥsab a gma Ɛaziz, usan-d les articles-agi umi tesliḍ. Ma d arraw-is wiyaḍ yakk ad werten akk yid-s. D acu, amek ara werten? Arrac, puisque di setta fois deux, ad uɣalen am akken d 12, tiqcicin snat, ṣafi, ayen akk i yellan ad yebḍu f 14. Mi d-nekkes amur n warraw n yelli-s i yemmuten qbel-is, yakk lxir i d-yeggran ad yebḍu, ama d akal, ama d tamurt, ama d tazemmurt, ama d adrim, ama ad yebḍu f 14. Amek i ɣ-d-yusa 14-agi? للذكر مثل حظ الأنثيين. Setta warrac fois deux, ṣafi uɣalen 12, akk snat n teqcicin, ṣafi 14. Yeɛni, bac kan ad nefhem s sshala, arraw-is merra ad werten, Ɛaziz a gma. Ad werten akk, ad ttekkin akk di trika. D acu? Arraw n yelli-s-nni yemmuten qbel-is netta, ad awin amur-nsen s wacu? Ad t-awin s wudem les articles-nni d-nenna akkenni, 169 alma 172. Walakin wagi mačči d lmirat, d ttenzil i s-qqaren. Aɣbel-agi meqqer bezzaf i tmurt n Lezzayer, dɣa les notaires ur ḥemmlen ara akk les articles-agi, yeɛni, ur ḥemmlen ara. Tura aṭas i ɣ-d-isellen akka lweqt-agi, neɣ mi ara d-tɛiwed tedwilt, ur ḥemmlen ara akk les articles-agi. Ayɣer? Kra iɣeblan deg-s annect n leɛǧeb. Aṭas n tmeckukal. Aṭas n tmeckukal i yellan, yerna même les articles-agi amek i d-usan di lqanun, yella deg-sen leɣlaḍ. Ilaq ad tɛiwed. Llant aṭas les articles ilaq ad ɛiwdent. Ur zeddigit ara, ur ṣfin ara, c'est-à-dire ur qeɛden ara. Yezmer yiwen ad t-yefhem, 50% les notaires ad t-fehmen s yiwen n wudem, 50% n wiyaḍ ad t-fehmen s wudem wayeḍ. Ad nawi même les décisions i d-yeffɣen, lqararat i d-yeffɣen si lmeḥkama lɛulya, si la Cour suprême, anda ɣelḍent. Zemren ad ruḥen, yeɛni, izerfan n yemdanen, zemren ad ruḥen izerfan n yemdanen, zemren ad ilin kra lmacakil, ad ilin aṭas n wuguren i yettilin dagi. Balak ass nniḍen, ad s-naf akka yiwen n wass, yiwet n tedwilt, ad nehder f les articles-agi, yeɛni f ttenzil-agi. Ttenzil. Ad s-nefk amur-is. Ṣafi, Ɛaziz a gma, d tagi i d tifrat n wayen umi teslam. D acu kan, a Farida, ma tsemḥeḍ-iyi, atmaten-nneɣ, yeɛni, i yebɣan akka, même lefriḍa tettwakteb, ulac deg-s lmuckel, yeɛni, nezmer ad sen-tt-id-nekteb, noir sur blanc, yeɛni, ad tt-id-nessefhem s teqbaylit, s taɛrabt, s trumit, akken bɣan, bac ad ten-taweḍ, yeɛni, s ttfaṣil. S ttfaṣil. Wigad i yebɣan ad bḍun à l'amiable, s tiẓeṭ, yaxi wagi amnay n lxir. D tadwilt n lxir. Mebla la justice, mebla l'expert, mebla walu, nezmer ad s-nexdem lecɣal-agi s sshala, ad d-fken kan les données gerrzen, swaswa, a sidi, mbeɛd dinna, ad sen-tt-nekteb, ad taru, ad taweḍ ar ɣur-sen. Tura s ttawilat-agi n WhatsApp, ur ẓriɣ ma yella amek ttawil n ṛṛadyu, a Farida. Facebook, tesɛam yakan la page-nwen, neɣ di la page la chaîne 2, Umaṭṭaf wis sin. Ini-ten-id sya d asawen akka, Farida, bac ad ten-issin lɣaci. Surtout tura, Allah ibarek, ixeddmen akk s lecɣal-agi. Win yebɣan ad iceggeɛ, même lukan ad nesɛu l'internet kan akka, déjà, s ttawil direct, tura ad s-nettak les réponses, yeɛni. En direct. Ur ẓriɣ ara ma yella lmatériel-agi tesɛiḍ zdat-m ma ileḥḥu mliḥ. Yella, yella ttawil. Yella ttawil. Allah ibarek. Wagi d kemmini, xaṭer nekk lecɣal-agi ur ssineɣ ara. Nekk am d-heddreɣ, kemm ad tessaruḍ dinna, xlaṣ. Ṣafi, ma yella wamek, ma yella. Ncallah ad ilin akka ttawilat anda imdanen ad afen merra tiririt f iseqsiyen-nsen. Tagi d tiririt a gma Ɛaziz, ma teḥwaǧeḍ ttfaṣil, merḥba, lɛeslama. Gma-tneɣ Busɛad si Larebɛa, ak-ibarek Rebbi a gma. D tidet akken i d-tenniḍ, axaṭer tura ma yella yiwen iɣleḍ, ur iẓer ara, terwi tebberwi, ma yella dɣa iɛemmed, dɣa terwi akteṛ. Akk ad d-nini, ncallah kan, d lɣelṭa. D acu mi d-tenniḍ deuxième lecture, tesɛiḍ lḥeqq a gma Busɛad. Ilaq ad yili ṛṛay wis sin, am akka d-teḥkiḍ ɣef Ccix Muḥend U Lḥusin, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yeɛni akken t-id-ibder Dda Lmulud Mɛemmri, imi yenna-yas, wali tektabt. Akka i d-yiwi lḥal, xaṭer tikwal bnadem akken ibɣu ifhem timsal, yelha ad isel deuxième lecture. Bnadem ad yeɣleḍ, ad icceḍ, Ṛebbi iɛeffu, iɣeffer i win icḍen, iwexxer. Tura gma Bussaɛd, yella wanda d imelyaṛen i yettruḥun di lɣelṭat am tigad-agi. Yernu ur tteffreɣ ara fell-ak a Bussaɛd a gma, tin d-hedreɣ ɣef la technologie-agi, mebla ccek, la technologie, ayen i s-tefkeḍ ad t-id-tefk. Mi ilaq win ara ixedmen logiciel-agi ad yili yeɣra les maths mliḥ, yessen-itent mliḥ, u ad yefhem daɣ lefrayeḍ mliḥ. Ccɣel n tisin i snat. Neɣ ad ddukklen i sin yid-sen, neɣ di rebɛa yid-sen, mi ara mlalen wallaɣen s waṭas, ad d-xedmen yiwen logiciel igerrzen mliḥ. Bac ur tettili ara lɣelṭa. Melmi s-fkan les données, ad s-yehder i logiciel-nni, ad s-yini matalan flan yemmut, yeǧǧa-d xemsa n dderya, yeǧǧa-d baba-s, yemma-s, weltma-s, ɛemti-s, gma-s, ad s-yefk akk tawacult merra, ilaq ad s-d-ijaweb. Ad s-d-ijaweb, mbeɛd ad s-yefk trika, acu d-yeǧǧa. Yeǧǧa-d acḥal imelyunen, acḥal n tzemrin, acḥal n lmal, acḥal n yezgaren, acḥal. Ad d-yerf kullec. Safi, icebbi Rebbi allaɣ n bnadem, ilaq ad yeḥḍer, ad yeḥḍer. Ilaq. U dagi tura di lqanun, ad nebbheɣ kan, xaṭer tikwal les héritiers ur ẓrin ara. Ad s-inin amek yella wi yessnen am lqaḍi neɣ akked nnuṭir. Tɛedda f lqaḍi, tɛedda f nnuṭir, neɣ lqaḍi yeddizinyi nnuṭir, nnuṭir ixdem lefriḍa, lqaḍi yessen, dɣa les héritiers msakit ad serrḥen i yiman-nsen, ad s-inin normal, tṣeḥḥa, mi xaṭi. Yelha toujours deuxième lecture-agi, telha toujours, yettili leɣlaḍ, u leɣlaḍ yettuɣal. Am win iruḥen ad d-yeqḍu si tḥanut, mbeɛd yerra-as-d ṣṣerf yeɣleḍ. Dayen, staɣfirullah, ad s-yerr d aya kan. D aya. Ur ilaq ara kan ad ikemmel di leɣlaḍ, d tagi i iqerriḥen. Lidalik, tella umi qqaren lfariḍa ljadaliya. Lfariḍa ljadaliya-agi, yeɛni ad tessewɛiwed. Ad tessewɛiwed, ad d-dizinyin nnuṭir wayeḍ, ad d-ixdem lefriḍa nniḍen. Mi ilaq ad mlilen, ad mlilen. Tikwal, acḥal yeɛni les notaires, Allah yedkerhum belxir, yella wanda ttemlilin. Tlata, rebɛa les notaires ad mlilen, ad myagaren, bac ad mcawaren, surtout di temsal, yeɛni anda llant les détails iweɛren mliḥ. Ad tafeḍ nekkni yerna tmurt n Lezzayer, nesɛa yiwen lphénomène, ad tafeḍ yiwen immut, am akken d-ḥkiɣ tikkelt-nni iɛeddan, immut jeddi-tsen 1921. Lqern. Lqern. Walakin si 1921 almi d 2021, acḥal i yemmuten? Safi, llan lwarata beddlen, daɣ mi trika tbeddel. Akal-nni yellan d lbur akken ulac, yuɣal yebna. Ahat akamyun-nni neɣ atraktur-nni yuɣal d axxam neɣ yuɣal d taḥanut. Safi, changement d ameqqran, aṭas n wayen i ibeddlen, ama di lwarata, les héritiers-nni beddlen. Lwarata-ines 1921, 1921. Ugaden i d-yeǧǧa mmuten. Imi mmuten ǧǧan-d dderya. Tagi leḥjab irkelli, d ay tɛedda. Tɛedda, safi, wa yeḥǧeb wa, wa yewret wa, almi d 2021, tagi qqaren-as lmunasaxat. Yeɛni teffeɣ-d ccɣel annect n lḥiḍ yakk. Yeɛni ur zmir ad tt-yawi matalan uṭablu-yagi, neɣ annect n lḥiḍ, meqqret mliḥ. Safi, vraiment, teḥwaǧ concentration tameqqrant, teḥwaǧ leḥsab ameqqran, bac ur yettili leɣlaḍ. Ad tefkeḍ tamsalt am tagi i logiciel, ad d-iḍegger kra n les chiffres, u d lmuḥal akk ad ten-tfehmeḍ akk. C'est impossible yakk. Yerna akka sya d asawen, balak tadwilt tis snat, tis tlata, ad d-nawi lmunasaxa, ad tt-id-nini kan akka. Ad tt-id-nessefhem s teqbaylit, mais vraiment, ma tt-ssnen yimdanen, ilaq ad ṭṭfen astilu d twerqet. Axaṭer 150 tuɣal d 2450, 2450 yuɣal 6780, ur ẓriɣ ara akk ansi d-kkant. Lukan bnadem ur yessemḥas ara mliḥ, ur yettkunsunṭri ara mliḥ, ur yefhem ara walu. Amek ad ikcem dagi logiciel, amek ad tt-yefhem, yeɛni? U dɣa tin ad d-nefk, ncallah, ama d abik a win tt-id-yufan, dɣa ad tt-id-yefk. Mačči d l'examen ɛla kulli ḥal nexdem i watmaten, ḥaca, walakin bɣiɣ ad d-iniɣ, ugad isqerdicen di temsal-agi ad walin. Ad walin, yerna tigad ad d-nawi, tigad i yeḍran d tidet. Bien sûr, ur d-nbeddel ara les familles, d lmuḥal. Walakin ad nefk kan, ad nbeddel ismawen, ad nbeddel kullec. Ma yella Ɛumer ad t-nerr d Ɛebderreḥman, ma yella Zineb ad tt-nerr d Lǧuher, ad nbeddel akk ismawen. Awi-d kan ad bac kan nefhem timsal. Lidalik, yeɛni, semḥet-iyi mi ṭewleɣ cwiya ɣef temsalt-agi, xaṭer aṭas n leɣlaḍ i yettilin. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Bussaɛd, yerna tesmektaḍ-aɣ-d Ccix Muḥend, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Gma Sliman, mi d-nehder ass-agi f ḥǧab, tenniḍ-d yemmut gma, iǧǧa-d gma-s acqiq, yeɛni immut gma-k s baba-k, yeǧǧa-d gma-s acqiq akk d gma-s s baba-s. Dagi tura a gma Sliman, ṣafi wagi yemmuten gma-k-agi s baba-k, iǧǧa-d sin watmaten i ten-icerken d tagmat. Wagi d gma-s, wagi d gma-s. Walakin d acu ten-iferqen? D ayen i f i d-nemmeslay ass-a, yeɛni gma-s acqiq yeḥǧeb gma-s s baba-s. Xaṭer myezwaren a Sliman a gma, myezwaren. Gma-s acqiq, d lmeɛna-is d gma-s s baba-s s yemma-s. Yesɛa sin yemraren i t-icudden ar ɣur-s. Amezwaru s baba-s, wis sin s yemma-s. Wagi umi qqaren gma-s acqiq, s baba-s s yemma-s. Walakin gma-s wayeḍ, xaṭi, d gma-s s baba-s kan. Yettwaḥǧeb. Yeɛni ulac d acu ara yewret, ur iwret walu. Ayɣer? Xaṭer izwar-it gma-s acqiq. Wagi qqaren-as quwwat lqaraba. D netta i iqerben, d gma-s acqiq, i iqerben ar winna yemmuten akter n gma-s s baba-s. D tagi d lefriḍa gar watmaten-agi, a gma Sliman. Yenna-d gma-tneɣ Qader, yemma-s ad fell-as yeɛfu yerḥem, temmut di 2017. Akka, yenna-d teǧǧa-t-id netta, gma-tneɣ Qader, akked warraw n mmi-s. Yeɛni arraw n gma-k a Qader. Akka, tenniḍ-d, bon, tura ayen tṣerrfeḍ fell-as a gma, tesɛiḍ lajer, tesɛiḍ lḥasanat. D yemma-k, i Rebbi iḥemmel-ik imi d kečč i yuzzlen fell-as, d kečč i iqedcen fell-as, ayen i tṣerrfeḍ fell-as, ncallah d lḥasanat d lajer. Tagi d yemma-k. Akka, tura ad nuɣal ɣer lefriḍa. Lefriḍa, tenniḍ-d, d lefriḍa n nnuṭir, yenna-yawen nnefs nnefs. Kečč ad tawiḍ nnefs, arraw n gma-k ad awin nnefs. Xaṭi, lefriḍa-agi teɣleḍ. Donc dagi ma d-iniɣ ay atmaten, ad d-fkeɣ leǧwab ɛla ḥsab isteqsiyen. Xaṭer tura tikwal, yezmer bnadem ad, nnuṭir yewwi-tt-id ṣṣwab, neɣ lmefti, win d-isteqsan yeɣleḍ. Ṣafi, wi iɣelḍen d win isteqsan. Mačči d lefriḍa-nni officielle, rresmiya, i d-yexdem lmefti, neɣ i d-yexdem nnuṭir, lmuwathiq. Nekkni ad nǧaweb ay atmaten, a tiyessetmatin, ɛla ḥsab isteqsiyen akken i d-usan. Tura gma-tneɣ Qader, tenniḍ-d keččini tiwiḍ nnefs, arraw n gma-k wwin nnefs, lefriḍa-agi teɣleḍ. Nitni ad awin le maximum, un tiers, tis tlata. D keččini ara yawin lbaqi, tawiḍ deux tiers. Ma yella yemma-k teǧǧa-d di lbanka 600 melyun, nitni le maximum ad awin 200 melyun. D aya, le un tiers, tis tlata. Keččini ad tawiḍ 400 melyun. Ma teǧǧa-d yemma-k 12 n tzemrin, nitni ad awin le maximum rebɛa tzemrin. Keččini ad tawiḍ tmanya n tzemrin. Mačči nnefs. Mačči azgen azgen neɣ nnefs nnefs. Wagi leǧwab a gma, lefriḍa-agi, ma akka d-nniḍ i tella, teɣleḍ. Ṣafi, ilaq ad tettewɛiwed. Ilaq ad tettewɛiwed, ha-t-a. U yerna nitni ad awin mačči s wudem n lefriḍa n lmirat, ad awin s wudem les articles i d-nebder akkenni, l'article 169, 170, 171, alamma d lmadda 172. Tigad-agi. Ṣafi, wigi qqaren-as ttenzil. Ttenzil. Ma yella d ad tawiḍ s lefriḍa. Akka a gma Qader, u mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, win ibɣan ttfaṣil, mreḥba, lɛeslama-s. Tura, gma-tneɣ Ɛebdelaziz Siɛin Benyan. Tenniḍ-d ɛemmi-s n baba-k yemmut di 2003. Yeǧǧa-d arraw n watmaten-is di sin i yemmuten qbel-is. Yeǧǧa-d arraw n yessetma-s i yemmuten qbel-is. Wara t-iwerten dagi, ad t-werten warraw n watmaten-is ذكور فقط. يعني أبناء الأخوين الشقيقين فقط. Ma d arraw n yessetma-s, ugad-agi من ذوي الأرحام. Ɛla ḥsab lmadda 168 si lqanun 84-11. Ṣafi, d wigi kan ad t-iwerten. D arraw, yeɛni keččini, madam d ɛemmi-k s baba-k i yemmuten, ɛemmi-s n baba-k, yeɛni d arraw ذكور, أبناء. D arraw ذكور, mačči d, ur ttekkent ara teqcicin, xaṭi. Tigaden-agi tekcement من ذوي الأرحام. D arraw أبناء الأخوين الشقيقين فقط. Neɣ أبناء الأخوين-agi. D aya, ma d wiyaḍ ur werten ara. Gma-tneɣ Ḥemmu, tenniḍ-d yemma tɛawed jwaj. Tefkiḍ sin isteqsiyen. Tenniḍ-d ma acu iqedder Rebbi. Mazal tettidir, mazal-itt i ddunit, kečč mazal-ik i ddunit, s teɣzi n leɛmer-nwen. Tenniḍ-d ma yella iqedder Rebbi, temmuteḍ keččini d amezwaru, s teɣzi n leɛmer-ik, ma tewret yemma-k. Ad k-iniɣ a gma ɛzizen, yemma-k ad tewret tis setta, un sixième, السدس. Lbaqi akk ad iruḥ s arraw-ik. 5 ɛla 6. Tella tmeṭṭut-ik ad tawi tis tmanya. Ṣafi, yemma-k, wagi d leǧwab usteqsi-inek amezwaru, ma iqedder Rebbi d kečč i tt-izwaren ɣer lǧennet, ur d-neqqar ara kan akka d lmut, ad tt-id-nessefreḥ s lǧennet. Yeɛni, kečč, yemma-k ad tewret tis setta. I s-ifka ccṛeɛ, i s-ifka lqanun. Siwa ma tsemmeḥ, aṭas n tyemmatin akka ttsemmiḥent. Ad s-tini ad ǧǧeɣ i warraw n mmi. Nekk d tamɣart tura, ur ḥwaǧeɣ ara, ad ǧǧeɣ i warraw n mmi. D luluf n tlufa i d-iɛeddan f ifassen-nneɣ, d luluf i d-nniɣ, mačči des centaines, c'est des milliers d'affaires, anda tiyemmatin qqarent-d ssmaḥ, ttsemmiḥent i warraw n mmi-tsent. Akka. Ma tebɣa ad tawi lḥeqq-is, ccṛeɛ d lqanun yefka-yas tis setta. Asteqsi wis sin a gma Ḥemmu, tenniḍ-d i ma yella d yemma-k i yezwaren ɣer lǧennet, d nettat i yemmuten, d tamezwarut, akk arraw n yemma-k ad werten. Ama d keččini s wergaz amezwaru, ad twerteḍ. Ma tesɛiḍ atmaten-ik daɣ neɣ yessetma-k ad werten. Ama d atmaten-ik wiyaḍ, yeɛni arraw n yemma-k akked urgaz-agi wis sin, madam tɛawed zzwaǧ, tesɛa dderya akked urgaz-is wis sin, daɣ ad werten. Xaṭer akken ma tellam, d acu ken-icerken? Yiwet n tyemmat. Ṣafi ad d-nini yemma-k-agi mi temmut, teǧǧa-d dderya. Akka ara d-nini, dderya, ama s argaz amezwaru, ama s argaz wis sin, ad ten-id-nejmeɛ yakk, wa k-nexdem lefriḍa. Ḥuriya si Wehran tesseqsay, tenna-k yemmut jeddi-s s baba-s. Jeddi-s s baba-s. Jeddi-s s baba-s, yeɛni baba-s n baba-s. Baba-s n baba-s. Yeǧǧa-d lwasiya. Yeǧǧa-d wasiya, testament, wasiya. Testament. Yenna-k d akal i wid ixuṣṣen, yeɛni igellilen. Igellilen. Ma yella d lwarata, yeǧǧa-d tameṭṭut-is, netta, yeɛni d jida-s n Ḥuriya. Rebɛa tullas, tlata warrac. Tenna-yak s wacu ara nezwir? Ma yella s testament-nni, s lwasiya neɣ s lefriḍa? S lwarata. Tamezwarut a weltma Ḥuriya, ad nezwir di lwasiya. Ad nezwir di lwasiya. Ad tettwakkes. Ad tettwakkes. Ma yeǧǧa-d jeddi-m-agi, baba-s n baba-m, yeǧǧa-d di lemtel 6 iqṭaren n wakal, 6 les hectares. Tura ma yella yeǧǧa-d aqel n un tiers. Xaṭer dagi acu d un tiers? D 2 iqṭaren. I ma yeǧǧa-d aqṭar, neɣ 500 mitra, neɣ 200 mitra, 300 mitra, ad yini ad tebnum deg-s axxam, igellilen, d lwasiya, testament, dɣa tefra, ad tettwaṭebbeq 100%, dayen. Ma yella yeǧǧa-d un tiers, yeɛni tis tlata, lmeɛna-is 2 iqṭaren, daɣ ilaq ad tettwaṭebbeq. I ma yeǧǧa-d kter, xaṭi. Ad nṭebbeq kan fi ḥudud thuluth, le un tiers maximum. Ma tzad lmitra, alma temcawaren fell-as. Alma mcawaren fell-as les héritiers. Ma tzad lmitra, ma izad 5 isantimen, yuɣal ṛṛay ɣer lwarata. Akka, le maximum un tiers. Ma zzyada, ilaq lmuwafaqa n lwarata. Nefra, ṣafi d lwaṣiyet tamezwarut. Mbeɛd, lefriḍa, tenniḍ-d yeǧǧa-d tameṭṭut-is, yeɛni jida-m, tesɛa un huitième, yeǧǧa-d rebɛa teqcicin, akked tlata warrac, akka yax. Ṣafi. Rebɛa teqcicin, tɛedda rebɛa, tlata warrac, uɣalen-d setta. Ṣafi, mi nekkes un huitième. Un huitième-nni n tmeṭṭut-is, n jida-m, ayen i d-yeggran, ayen i d-yeggran, ad yebḍu f 10. Ayɣer f 10? Tlata warrac uɣalen-d setta, sin sin imuren. Sin sin imuren, uɣalen-d setta, akked rebɛa teqcicin, ṣafi 10. Ayen i d-yeggran ad yebḍu f 10. Mkul aqcic ad yawi sin imuren, sin leḥquq, kul taqcict ad tawi yiwen. للذكر مثل حظ الأنثيين. Tagi i d lefriḍa, a weltma Ḥuriya si Wehran. Ḥusin si Bgayet, yesteqsay ɣef temsalt n uḥjab. Nek, yemmut xali-s, yeǧǧa-d tameṭṭut-is, yelli-s, yakk d yelli-s n mmi-s. Am akken i d-yeǧǧa weltma-s tacqiqt. Yesteqsay akka ɣef temsalt n uḥjab lakk d lefriḍa akka s umata. A gma Ḥusin si Bgayet, ṣafi xali-k ad fell-as yeɛfu yerḥem, mi yemmut yeǧǧa tameṭṭut-is, yeǧǧa-d yelli-s, yeǧǧa-d yelli-s n mmi-s, yeǧǧa-d weltma-s tacqiqt. Yelha astilu akked twerqet gar ifassen-ik. Tameṭṭut-is ad tawi tis tmanya. Akka, yelli-s, lbint, yelli-s ad tawi nnefs. Yelli-s n mmi-s ad tawi tis setta, un sixième. Tis setta. Ssudus. Ayɣer ssudus? Ilaq ad s-nernu i nnefs ayen ara ɣ-issiwḍen ar deux tiers. Tagi a Farida qqaren-as lmuɛadalat dat lmeǧhul lwaḥid. Xaṭer di Leqran Rebbi yebder-d kan nnefs, un demi. Ur d-ibdir ara le un sixième-nni. Le un sixième, amek i d-nebjed s les mathématiques, s leḥsab. Axaṭer yeǧǧa-d, yeɛni lukan d-nini un demi plus x sin yusawi 2 ɛla 3. Tagi d lmuɛadalat lmeǧhul waḥed. Iruḥ cwiya lweqt, wama ilaq-aɣ aṭablu, Smaɛil, ẓriḍ, ilaq-aɣ aṭablu. Ilaq-aɣ aṭablu, xaṭer un demi plus x égale deux tiers. Tagi qqaren-as lmuɛadala dat lmeǧhul waḥed. Ma tebɣiḍ ad nesɛeddi limtiḥan i Farida, tura kan. Akka? Ruḥ. Tesɛiḍ lkuraj, a ɣibi? Ruḥ. Ṣafi, acḥal ara nernu i un demi bac ad taweḍ deux tiers? Yiwen d nnefs. La, la. Tenniḍ-d, nnefs, un demi. Un sur deux. D yiwen. Acḥal ara nernu i un demi bac ad nessiweḍ deux tiers? Yiwen d nnefs. Xaṭi. Hatan. Amek as-nini tura Smaɛil? Ḥriceɣ ara. La, la, tḥerceḍ, xaṭi, xaṭi. Tḥerceḍ. Hada ṭablu i ixuṣṣen, ilaq ṭablu, maɛlic. Tagi, c'est-à-dire, txedmeḍ lmuɛadalat lmeǧhul waḥed. Ad yuɣal le vide, ad yuɣal X d sin. Ad txedmeḍ lmuɛadalat lmeǧhul waḥed, atan iruḥ lweqt bac ad tt-id-nessefhem. L'essentiel, s lemɣawla, c'est un sixième, ssudus. Ssudus. Mi tjemɛeḍ un demi, nniṣf, zaid ssudus, ad d-ffɣent deux tiers, swaswa. Tnin ɛla tlata. Ṣafi tura, tameṭṭut-is ad tawi tis tmanya, yelli-s ad tawi nnefs, yelli-s n mmi-s ad tawi tis setta. Weltma-s tacqiqt ad tawi lbaqi. Wagi qqaren-as lɛuṣuba maɛa lɣayr. Mi ara tili tmeṭṭut akked tmeṭṭut, d acu ad tili weltma-s tacqiqt, neɣ weltma-s baba-s, ma yella lferɛ lwarit lmu'ennat, ad tt-neḥseb am akken d gma-s acqiq. Yeɛni, ad tewret weltma-s tacqiqt ayen ara yewret gma-s acqiq, u ad teḥǧeb weltma-s tacqiqt ayen ara yeḥǧeb gma-s acqiq. Tura dagi, aṣel lmes'ala, c'est 24, 24. Tameṭṭut tesɛa huitième, tis tmanya n 24 acḥal? Trois, tlata. Un demi, nnefs n 24 acḥal? 12. Ssudus n 24, un sixième n 24, quatre, rebɛa. Mi ara nejmeɛ tlata n tmeṭṭut-is akked 12 imuren n yelli-s, ṣafi uɣalen 15. Mi ara s-nernu rebɛa n yelli-s n mmi-s, uɣalen acḥal? 19. Xaṭer 15 akked rebɛa, 19. Acḥal i ixuṣṣen bac ad naweḍ 24? Xemsa. Xemsa-yagi ad ruḥen ar weltma-s tacqiqt. Ṣafi, kulci ad t-nebḍu ɣef 24. Tameṭṭut-is ad tawi tlata si 24, yelli-s ad tawi 12 si 24, yelli-s n mmi-s ad tawi rebɛa si 24, weltma-s tacqiqt ad tawi xemsa si 24. D tagi i d lefriḍa, a gma Ḥusin. Neǧǧa-yawen talwit, ar timlilit.